מאכן מיר איצט קפיצת הדרך און מיר קלייבן זיך איבער אין א שכנות'דיג שטעטל, אן ארעם אידיש הויז. א אידענע מיטן נאמען זעלדע איז מקבל פנים דעם מאנ'ס פלעמעניצע, א קיילעכדיגע יתומה וואס האלט זיך אויף ביי זיי, מיטן נאמען גיטל. גיטל איז נארוואס אנגעקומען פון גאס, א פארפרוירענע, א באלאדענע מיט פעקלעך. ס'גאָצל קומט! איך האָב שוין געוואָלט לאָזן גיין אויסקלינגען, אַז דו גייסט אַוועק, פאַרגעסט ווען צוריקצוקומען. לייג אַלץ אַוועק און ברענג מיר אַריין אַ ביסל זאַלץ. האָסט געבראַכט? איר האָט מיר געהייסן ברענגען זאַלץ? אוי, אַז יאַך וועל אויסהאַלטן פון דער מויד, וועל איך זיין שטאַרקער פון אייזן. גיי אַריין צו זלאַטען און נעם ביי איר אַ ביסל זאַלץ. איך האָב ניט מיט וואָס צו זאַלצן די קאַרטאָפליעס. וואַרט אַ מינוט, און אַז דו גייסט שוין, רוף אַריין די קינדער. וואו זיינען זיי? גיב אַ קוק, זיי מוזן זיין ביי שׂרהן אָדער ביי ברכהן. נו, ריר זיך שוין, ליימענער גולם! פּאַמעלעך, זי האָט מיר שוין אַן אויג נישט אַרויסגענומען. וואָס איז שוין ווייטער געווען פאַר געוואַלדן? מ'הערט דאָך די געשרייען אויף דער גאַס. אוי, ווי דערלעב איך שוין, טאַטע געטרייער, פּטור צו ווערן פון דער מויד? פאר יעדער קלייניגקייט דארף איך זיך מיט דיר אויפעסן די גאל. ששש, זיי שטילער אביסל, כ'האב פאר דיר נייעס. וואס פאר א נייעס? אז גאט וועט העלפן וועלן מיר אפשר אין גיכן טוהן מיט איר א שידוך. וואס מיינסטו? רונעם דער שדכן האט מיך נאר וואס אפגעשטעלט אין גאס, ער האט דערהאלטן א בריוול פון זיינעם א פריינט, אין וועלכן ער פרעגט זיך אן צו ער ווייסט נישט עפעס פון א מיידל וואס וואלט געוואלט טון מיט אן אלמן. איז אים איינגעפאלן אז ס'וואלט נישט געווען קיין קרומע זאך פאר גיטל'ן. ווער איז דער אלמן? איינער א משה דוד גראסמאן פון דאווערקע, א וואלד סוחר, א איד א גביר. ווי אלט איז ער? אין די פערציגער. מיט קינדער? אז מען וויל איז דאס מיט קינדער, און אז מען וויל איז דאס אן קינדער. צוויי דערוואקסענע קינדער, א בחור פון א יאר צוואנציג און א מיידל פון א יאר פופצן. ווען זי זאל וועלן, זאגט ער, וואלט ער זי גענומען אזוי ווי זי שטייט און גייט. איך ווייס נישט פארוואס זי וואלט נישט וועלן. וואס איז? קעקערע פון איר טוען אזעלכע שידוכים? ווי לאנג מיינסטו וועל איך זי דארפן האלטן ביי מיר אז זי זאל מיר אפעסן דעם קאפ? ששש, זלאטע, נאר געלאסן. איך זאג נישט אז ניין, אבער פון דעסטוועגן דארף מען די זאך באטראכטן, טאקע א יתומה, טאקע אלץ מיטאנאנדער, אבער ווי זאגט מען עס, דאך אייגן בלוט און פלייש, מען דארף די זאך באטראכטן. מיט א פאר וואכן שפעטער, די זעלבע שטוב, נאר אביסעלע צוגעקליבן, דער טיש מיט א ווייס טישטוך פארשפרייט, אויפן טיש אידישע כיבוד, ארום טיש געהויבענע געסט, ר' משה דוד דער חתן, ר' עוזר דער שדכן, און ר' בעריש דער מחותן. די מחותנת'טע קומט א פארהאוועטע פון קיך. זע, וואס זיצט מען עפעס אזוי און מען נעמט נישט עפעס אין מויל אריין? מ'עט נעמען, מ'עט נעמען. די כלה וועט אריינקומען, מ'עט זיך דורכשמועסן, וועט מען נעמען. וואס פוצט זי זיך דארטן אזוי לאנג? דו גיי טו דיין ארבעט, דו דארפסט דאך עפעס טון, כ'וועל אריינגיין צו איר. אדרבה, וואס איז דאס זיצן אזוי? כ'קוק שוין אריין. וואס איז מיט דיר גיטל, מענטשן זיצן און ווארטן און זע וואס ווישט זי די אויגן. פארוואס קומט עס מיר פעטער? מיט וואס האב איך פארדינט אזא פינסטער מזל? רעד נישט קיין נארישקייטן, רעד נישט, דו הערסט? אזויפיל טויזענטער זאל איך האבן וויפיל מיידלעך עס וועלן דיך מקנא זיין, קומסט אריין אין אזא גוטס, אין אזא עשירות. וואס טויג מיר דאס גוטס פעטער, און וואס טויג מיר דאס עשירות, אז דאס הארץ. הארץ שמארץ, קינדישע לאבזעס, מען דארף קוקן אין תכלית, איידער זיין א דינסט ביי דער מומען און נאך חלילה פארזיצן אין גרויען צאפ איז גלייכער. און ווידער קיינער חלילה צווינגט דאך דיר נישט. בלויז די נויט, פעטער, ווייטער קיינער נישט. ווילסט מיר פארשאפן עגמת נפש? ניין, פעטער, וואס האב איך צו אייך? איך מיין דאס בעסטע. אז וויש אויס די אויגן און קום אריין. איך גיי, פעטער, איך גיי. נו, אט פיר איך אייך די כלה, זי איז אפשר נישט אזוי אנגעטון ווי עס דארף צו זיין, אבער ווי זאגט די וועלט, קוק נישט אויף דער פאס נאר וואס אין פאס. זאל דאס זיין די לעצטע דאגה, אין איינע פאר טעג וועט דיר ר' משה דוד געבן א פיץ אויס אז איר וועט זי נישט דערקענען. נו, האב איך דיך אפגענארט משה דוד? זיץ, וואס שטייסטו? אט איז א בענקל. האסט דאך געוואלט עפעס איבעררעדן מיט ר' בעריש'ן. אוי יא יא, גאר פארגעסן. זייטזשע מוחל ר' בעריש, איך דארף מיט אייך עפעס איבעררעדן. לאמיר זיי לאזן אליין זאלן זיי זיך דורכרעדן. מהיכא תיתי? גיטעלע, ווי אלט ביסטו? צוואנציג יאר. אה. ווי לאנג, ווי לאנג איז שוין ווי דיינע עלטערן זענען נישטא? דער טאטע איז שוין טויט אכט יאר און די מאמע זעקס. איז וואו האסטו זיך אויפגעהאלטן די גאנצע צייט? די ערשטע צייט ביי דער באבען און ווען די באבע איז געשטארבן האט מיר פעטער בעריש גענומען צו זיך. אה, ווי איך פארשטיי איז קיין האניג לעקסטו דא נישט, דאס זעה איך אין דיין פנים, אבער דאס דארפסטו זיך נישט זארגן, מ'עט שוין זען אז דו זאלסט ארויפנעמען אויף זיך אביסל לייב. זאג מיר נאר, אין באלעבאטישקייט פארשטייסטו עפעס? כ'פארשטיי. אט דאס איז דער עיקר. ס'הייסט נישט דער עיקר, איך נעם דיך חלילה נישט אז דו זאלסט זיין ביי מיר א דינסט, אבער ס'איז גוט אז מ'קען. זאג מיר דעם, זאג מיר דעם אמת, איך געפעל דיר? וואס האט איר מיר נישט צו געפעלן? אט דאס אלץ וואס איך האב געוואלט וויסן. פארשטייט זיך אז א יונגערע וואלט דיר אפשר געווען מער צום הארצן, אבער דאס איז באבקעס. דער עיקר איז וואס דו וועסט ביי מיר דער עיקר איז וואס דו וועסט ביי מיר האבן פון אלעם גוטן. דו דארפסט נאר זיין צו מיר א גוט ווייב. דענקסט אז דו וועסט קענען זיין א גוט ווייב? איך וועל זיך סטארען. דיין ענטפער געפעלט מיר, און השם יתברך וועט העלפן אז עס זאל אין א גוטער און א מזל'דיגער שעה. דא מוזן מיר מאכן א קליינע הפסקה און איבערגעבן דעם מיקראפאן מיין פריינד דיק שוגער.